Fatalo fatua wa tamua ile nei fo ia so mai Samoa. Ua falawa itele mai ai neil por kalamealo i o toe sauningo le sunga le apostolo Viliamu Mafoe a le talitonunga fa Kirisiano le Kalesia Worship Center i Samoa. O tato moli mawina le tumutumu a inga o woma pa anga ai o tō tino le Kalesia i tāpenanga o le aso fa mawae i lalo nei ma le au na le atua talu mai lava le aso na tua ai le malo aso sulfito aperila. Mga solo atu ilona maota i tula ele o lona maota lea ma le whanua na wha mea lofa i ai le e Kalesia e pe on sānoa le fionga le faltua i a lavina i le wha atalanoanga taluai ma le atamua niu si taimi o le umusanga o le maota nofo le apostolo. O lo la maota le itula ele o lo mapu i ai lona tino maliu le taimi nei ma ta tala i le avanoa i a inga ai o woma e masani la tau te feilo i atu iai. Se ia le whai le afiafio le sae whai ai le sauninga wha le a inga o le apostolo i le malu o le worship center i tia whau. Saunoa i le sui o le komiti le Kalesia e te tauona o atu i le sefulu i le pō wa mae a e wha awa wai leo leonga i le malu pa ia masia singa peitai. O ta ue lona alo ina o tātou fsilingia le sunga ia lole. O toe sauninga o lona ta mae whaia i le asonga fua mai le iwa i le tae au i le sefulu lua i le awa uli. Ma moli atua i loa i lona mauta malo lo i tula ele. E tu malo i neil apostolo ia Viliamu Mafoe i le aso sulfito aperila wa savali le ono sefulu ono tausanga o lona soifua ma tu uai fo i la maaftanga ma le faltua ia lavina ai o le nofua alo ma a inga. I le tatou tala to e tuli loa ma le whaamsinonga maa walunga o whai ngā pālota. Na whaawau mai ai le asona nafi le fonga ina o moli mawal mta uputangi o le pālota la ititia vai maunga tolu. I le vāo le fionga ia sa maunganga e ono soli tamali itimani ma le fionga lau timu ia a fua wele seva ai. Na wha umai loa moli mawale tu te ea amata fonga moli mawale tu tangi a sa mau lea naulua i moli mau i le lato i tu. Sa ia matuate ena lava moli mau muli muli o li e to lua le tu te tee o maa sanga malaloata. I moli mau le to lua lea na lao i le fale o sa mau i vai vase ono le la fia va ai il tangata ingo i a sa mau. Ai mulmuliane o atu mo le fionga lea la i le pule rimoni a iafi i le maota o sa mau la tau sanga i matala no ai. Na wha manatu atu le lo ia o tu la i mo lau timu ia le sungalanga aia fetulanga aia i a sa mau. O lo o moli mau maa sanga na ia ilo atu le ngeno sa mau ia lea la i le pule. E alu tono le fale ilo na faltua a vanese tupe. Ma wha pena loa ona whai sau i whafoli moni. Ma le fale matu atu loa ia la uolta i se lau tā la. Peita ina matua i te ena e le tamaya sa mau ma le li whai pule. O le whai lau tusi fo ia le HRPP le ala le pule nei tua inga uma. Ma ia moli mau. Mai lunga of sota inga tele vavame. Ele ia lu i totono se fale. E na tele i tua fo i se tupe i nei ali. Ai sa ia momolia ali i e to lua i lana ta vale. Ma tu i le taxi stand i vai vase. Taluai sa le mana o e whaalongo nei ali i a o la tala noa. Ma sa mau le mta upu na mafuai o na alu i le fale o sa mau. E umane moli maua le tutangi e tusale o te ale whai le fia na nafi. E le tutusal whaafo e ina o le polkalame o lo o ai au malanga po tasi fale alili. Ma polkalame o lo ave ai tangata whai ngā ruenga whaavai taimi le malo. O i tu e le o tutusa ai e pe on sauno manino le sunga le pulanu o le fiuanga po tasi. Le sunga tu manu vao vai la pua le fui. Awa fo o tangata u malava o lo o i lalo le au malanga po tasi. E whaitau vai aso lava o whaia o a onga ma wha amalo sia tu la fono. E pe o le ulaula o le inu ava, whaafunga le leile au, ma whaamaasani tangata o le amalanga whaatasi. E ala i le mafuta i poutasi, a o le i whaia le filifilinga whaai ua le tangata, e nate ma whaia ngā luenga masau ni aloa e alu. E sila fia bo mea ngā le ngā mako le manga o ngai le kukusa mako porkalame ma le malo, o ngai e le o le leingia o ngā kamaikie o i wha. Whaatusa i tangata o lo ave i lalo porkalame whaavai taimi le malo po le MCO. E le aini tole ninga o whaia wha malo stino. Le aini tā penanga wha alma whau o whaia. Vanga na aile maua lo le awa noa. Ma wha talitali loa e oso il wa lele. I le umai o sina wha tala noanga. Ma se taitai o le malo. O ana nafi, na tali malo ai le fiu anga o potasi whale alili le minsta o vai whafo a New Zealand. Malana au malanga. E a sia wha apitoa lava mamoli mawina ati na eile fiu anga.
Ai mai se ole tamau a inga tau tupe o New Zealand o sa saa mai i Samoa. Ele ngata le mata i tuina o ati na e mai le porkalame whaavai taimi, ai na sau no le pule nuu. Le fio ngā tū manu wao e o lava i tūlanga ua iaipo tasi, mai taimi o a fianga o le tsunami, le isi tū na fia mōli mawina le minister o vai whafo New Zealand, le sunga anana ia mahota. Ele ima mau foi o na whaaso atu le tusa o le ono se fulu tangata, o le porkalame a pautansi whale a lili i le malo, e whaamalia i nai le isi ala tō mana o ngā moni tangata whai ngā ruenga, sau noa tū manu wao sa le i whai ngā tā le nā tūlanga, i le kampani o lo o la tō whai pāanga. Inisio tala, o le matautia ma le tau whaamatau o le misela i soi fua ma ale ale o whanau laiti, e peot na mali le waile sili e le valus fulu whanau laiti Samoa nei, e le tau sanga i lua fesfuruiva. Wa le o whaatamala i Amerika Samoa, ina ua alia e le mai misela e tasi i le territory. E to tasi le tamaititi wa whaamao nia mai Amerika Samoa, le a fia le misela e ala, i so enga na lafo i California e peot na liputia, matapuni ai nei no fonga umalo tau si ai tamaiti malea onga i kanana fau. Na whaia wha atop telefono le o wha salau ma le official soifua malolo ina i whanga alu. Wha iloa wha lawa i tele ai o le alo e valu tau sangal matua. Na o ane ma wa ai le whale mai i wha unga o le masina taluai. O so enga na lafo i fafo, ai tau nu ane le wha unga i le vai o so nei, o lo o a fia i siamo le misela. I le whaalinga ale li poto whapitoa skora nesi, o lo o lava vaila au, ai ua iai le wha moe moe tau nu umai leisi sapalai o tui pui pui, mai o le amatai o na watu i le tuinga wha solo i tua, o lo o maua umala fo i le whale mai tamaiti na whane nau, ai le i whaia tui. Talu ai o le misela e vawe tele lana pisi peo na i talanoa, o tāpuni ai no whanga umo lo o ai ai whanau la i tipo daycare centers, ia pui pui ama iai pepe, i le pisi e le siama talu e le tatau o na tuia pepe i la loifo, o le ono maasina le mātua, i le tui le o le mami mi sela ma le rupela, o le tasi le tausanga le matua e whaatu a whai ai tui nā peitai, i le ta iala o mulmulta i ai, pe ao o i se taimi wa pepesi le mi sela e mawhai o na tui le pepe, i le ono maasina le matua, mai o le amata i tui na lava, pe anga wa ai o na tāpunia fo i maa onga, i le teritoria pe o na liptia. Talutu langa le maalu fio lo o iai Sudan, wa le pa au mai ai le whailau tusi le vai fafo le malo Peretania tele, James Cleverly, le ana tuu e malanga whaatasi mai ma le minister mai fafo le malo New Zealand i Samoa, peitai, na tu e taunu mai ana po. Ai, i le pepo whaamtalanga i le so o ta wai, le malanga atu le whailau tusi i New Zealand, sa tu e a whea pe a umatu Samoa, i le taimiola na malanga ta amilo le Pasifika, ai olona wha anoa noanga tele ina ua o mai lava utato i tūlangi, ai aba ese atu Samoa malana polkalame. E iei se taimi, e peo na ia tā ua e nate fia sia mai ai lava Samoa, ina ia maua se whelo inga malona pālimia le fionga fia me nā o mi mata afa. Mau Samoa Entertainment TV, mas wha o poponga i le aso atai au i alo fo le tua, ai whasai koe.